A voi thumnak Gospel Ministry International online in thawngṭha chim kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian hmaisabik ah amin thangṭhat in ko seh. Thawngṭha thei a ngaimi nan dihlak cungah Bawipa thluachuah nan cungah um ko seh. Amen. Atu cu thawngṭha kan chim hnga dingmi Pathian bia kai chim i ka van rel hmasa lai. Mathai thawngṭha dal nga caang 14nak te kha ka van rel ta lai. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phenh kho lo. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih a phenh kho lo. Pathian nih a fale hna a kan kamhmi ai tinhmi cu hi vawlei muihnak vialte ceutertu dingah a mi hna hi a ceunak a kan pekmi kan si. Muihnak a umnak ahcun ceunak cu an ṭian dih. Muihnak thil a tei khotu cu ceunak a si. Vawlei sual nih a chuahpimi vialte a tei khotu cu Jesuh ceunak lawng a si. Tlang cung i tlakmi khua cu zeihmanh nih a phenh kho lo. Pathian fale hna kan umnak hmun le ram cu a niam bik a si hrimhrim lai lo i zeihmanh nih a tei khawh lomi cungcuang a si lai ti kha Pathian bia nih a kan chimhmi si. Kan ram kan umnak hmun cu tang ah si loin tlang cungah tlakmi hmun le ram a si. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak pek piak ko seh. Cun a pahnihnak ah van rel ṭhan ka duhmi cu Peter kuat khat dal hnih caang kuanak te kha ka van rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ah cun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ah cun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Kannih mi kannih cu Israel timi thisa in taksa Israel kan si lo. Pathian dawtnak a hngal balmi zong kan rak si lo. Pathian zaangfahnak a tingco balmi zong kan rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian zaangfahnak kan tingco ve cang i Pathian dawtnak a hngalmi Khrih dawtnak he a nungmi kan si cang caah Pathian miphun thiang, siangpahrang tlangbawi miphun thiang kan si cang. Taksa Israel kan si lo nain thlarau Israel kan si cang. Muihnak chung i nan umnak chungin Pathian nih an kawh hna i ceunak chungah an hruai hna caah nannih cu cu ceunak ṭhawnnak a langhtertu dingah a thil ti khawh ṭhawnnak khuaruahharnak langhtertu dingah an kawhmi hna an thimmi hna miphun Pathian miphun Pathian miphun Israel ti nan si cang i a sunparnak a thil ti khawh ṭhawnnak lianngannak khuaruahhar langhtertu dingah muihnak ceutertu dingah Pathian miphun nan si. Cucu Laimi kan si. Kan Pathian nih kan Lai miphun vialte ca le hi kan Kawlram chung ummi Khrihfa vialte caah hi a bia hi thluachuah a pek cangmi a si bantukin Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ṭhan seh. Vawlei cung pumpi dihlak Pathian nih a mi vialte hna caah a chim cang i thlaw a chuah cangmi a si bantukin Pathian mi fa vialte le khua le ram ca thar in thluachuahnak an pek piak ko seh. Amen. Tuchun ah kannih lei in cun chun a si caah mu a ngaitu lei caah cun nan zan ṭim zong si ko lai dei lei zong si lai ihka zong nan si lai nain nanmah lei khel si loin keimah lei in kan caan ka chim caah tuchun ka rak ti lengmang i i tu atu caan ah Pathian bia kan van i hrawmṭi dingmi kan tlangtar cu zeidah si lai tiah cun muihnak ceutertu Pathian miphun. Siangpahrang tlangbawi miphun kan si timi hi nihin ni chun ah kan tlangtar si lai. Cucu a donghnak cem ah khin a phi ka hei chuah te lai. Atu lio ah linsa ngai in vawlei thawngpang a thangmi cu zeidah a si tiah cun tu lio i linsa tak in khisa ngai in a thangmi thawng cu i kah i dohnak thawng si. Ram khat le ram khat an i do. Peng khat le peng khat an i do. An i kap an i do he pennak le uknak an i cuh. Hi kong he pehtlai hin thawngṭha zei ruangah dah a si timi hi fianter ka duh. Zei ruangah dah vawlei pi hi an i kah lengmang, an i doh lengmang. A ruang a um. A ruang a um. Cu a ruang cu ni nih van fianter van langhter ka duh. Ke US in kan van thok ta lai. Hlan lio kong van chia ta usih. Ni kum tu kum bia mu. A liam ciami kum hnih chung hi kong he pehtlai lawng in ka chim rih lai. US ah biatak tein a vong buai i cozah an i cuh tikah aize paleipi zeitin me America zeitin dah ti olok chong in thong kan rak ngai cio. America kha a van linsai a van linsatnak a van dai lai maw dai lai lo van tiah Kawlram a van i thok ṭhan. Kawlram a van linsa ve hoi i cozah an van i cuh ṭhan i an van i do ṭhan i khati khan Kawlram ah linsa ngai in i dohnak a hung chuak ṭhan. A van dai mai lai ma dai lai lo tiah nau ngan fah hmanh a van daih hlan ah khan atu Russia le Ukraine an van si ṭhan. Russia le Ukraine an van i do i atu hi an van linh sasaling a si i a va dai te lai maw a dang nih maw hon pe ṭhan te lai cu cu Bawipa program nawl va si te lai. Hlan lio pi in kah dohnak hi a um zungzal cu cu Bawipa Jesuh nih ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai ti kha a um hrimhrim awk a si ti hi a rak chim cangmi si. A um ding hrimhrim a si. Zei ruangah ai thokka ten rak um ding in ci in a rak ra cangmi si. A um ding si tiah Bawipa Jesuh nih chimmi si. Cuti cun kah dohnak hi vawlei cungah hin linsa in a hong chuak zungzal. A ruang zeidah si hnga? A ruang bik cu atu cozah le cozah an i dohnak bik cu a dikmi le a dik lomi hi an i do zungzal. Thil pahnih hi an i do zungzal. Vawlei cungah hin ai domi, ai ralmi, ai ṭeih zungzalmi hi thil pathum a um. Cucu zeidah si tiah cun a dikmi le dik lomi hi an i doh zungzal. An i kawp kho lo, zeitik mah an i kawp kho bal lo. Tungse len si zungzal. A pahnihnak, zei ruangah vawlei ah kahdohnak a rak um hlan ah hin vancung ah i dohnak a rak um hmasa cang. Vawlei kahdohnak thok a rak si hlan ah hin van ah dohnak nganpi pennak an rak i cuh cang. Uknak pennak an rak i cuh. Cucu Lucifer nih Pathian a rak cuh. Pathian a rak doh. Pennak a rak cu, uknak a rak cu, a rak doh. Lu Pathian a thiangmi le a sualmi Lucifer an rak i do. A sualmi nih hin a dikmi a doh zungzal. A sualmi nih hin a dikmi hmunhma lak hi a cuh zungzal. Pennak hi a sualmi nih hin a dikmi hi a cuh peng. Lucifer le Pathian an rak i do. Sihmanhsehlaw Lucifer nih sual nih a tei lo. Muihnak nih ceunak a tei lo. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cun a pathumnak ah zei dah si tiah cun thlarau duhnak le tisa duhnak cu. Thlarau duhnak le tisa duhnak hi ral an si ti. An i khat lo te. Thlarau duhnak hi minung nih nung kho hna hlah seh tiah tisa duhnak thinlung sual nih a ṭaih zungzal i a doh zungzal. Thlarau rianṭuannak nih hmunhma la kho hlah seh. Minung nunnak hi thiang thlarau duhning uk hna hlah seh tiah minung sual nih hin he rian hi a ṭuan ve zungzal. Cucaah cun ai domi thil pathum an um. Pathian le Lucifer an i do. A a sualmi le a tikmi an i do, thlarau duhnak le taksa duhnak hi an i do zungzal. Cu thil pathum hna ruangah cun vawlei ah hin dohnak hi zeitik hmanh ah a dai lai lo. Hi thil ruangah hin atu vawlei cung pumpi a buaimi hi a sualmi le sual lomi, a dikmi le dik lomi an i doh ruangah a si. Cu ruangah hi thil a chuakmi si. Cucu zei he dah ai lawh timi ka van chim ta mat lai. Zei ruang dah ṭek a tlak? Ṭek a van tlak ahcun mu ṭek nih a tlakmi cu zeihmah an luat lo cu ta. Hi kanmah kan inn pawngte a liam ciami kum hnih thum ah khan bawlung an chuih lio ah ṭek nih a tlak i cak rau lo tiah thi colh ko. Caw zong a tlak an thi. Zei ruang dah thihnak tiang a phanmi ṭek hi zei ruang a tlak? A kik tukmi le a lum tukmi an i fonh ahcun mei alh hna a chuak i minung thihnak tiang a phan. A kik tukmi le a lum tukmi hi minung thihnak tiang a phan. Minta pa, netu a naupa zong kha bawlung an chui i a thi a linh tuk lio ah Ti a si kan din peng ko mi ti bak kha zikhe an sing tikah cun a kik tuk tikah cun a thi a linh ling a thlan a pawt ling a kik mi a din i sawt phit i thi colh ko. Siizung hmanh ah phan manh lo kha. An tlikpi colh asinain an chanh manh lo. Cu tluk cun a rang. A kik tukmi le a lum tukmi an i doh tikah hin thihnak tiang a phan. Cucaah cun vawleicung a buai lengmangmi, ai ṭaih lengmangmi hi a kikmi le a lummi, electric zong si ko, a phu le amah ai ton ahcun a ceumi a chuak. Cu bantuk cun vawlei ah hin a buai tukmi thawngpang chia kan theih lengmangmi hi a dikmi le a sualmi hi an i ṭaih lengmang, an i doh lengmang, pennak an i cuh. A sualmi nih hin pennak lak a duh ve. A dikmi nih hin pennak lak a duh ve. Cu ruang cun a sualmi a ṭanhmi an um, a dikmi a ṭanhmi an um. Cu a ṭanhmi party pahnih in an um tikah cu party cu an i doh lengmang. Sihmanhsehlaw Pathian cu a sualmi lei ah a ṭang bal lo. A sualmi lei ah a ṭangmi cu Lucifer lawnglawng si, Lucifer party an si. Sihmanhsehlaw a dikmi a ṭanhmi cu Pathian minung an si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. U le nau hna, nihin ni caan ah teinak le teilonak nakin a biapi deuhmi cu a dikmi ṭanhtu maw na si, a sualmi ṭanhtu dah na si ti tu hi a rak biapi deuh. Nihin ni caan ah teitu zeitindah kan si lai ti lawng hi tlangtar ah kan ruah men lai. A dikmi ṭanhtu kan rak sinak hi a rak biapi taktakmi teinak pakhat a rak si. Cu ruangah cun Lucifer party le Pathian party tiah vawlei ah thil phun hnih in a um zungzalmi thil, van zong ah a ummi thil a rak si caah khan zeitik hmanh ah i dohnak, i kahnak hi cu a dai lai lo. Cucaah Bawi Jesuh nih a um peng awk a si ko, a um phung a si ko a timi kha a sualmi le sual lomi, a dikmi le dik lomi thil a rak um cang ruangah khan a um awk a si ko tiah Bawi Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, John i a chimmi thawngṭha bia i kan rak hmuhmi khi si. Cucaah cun hi sual hi hi a dikmi le dik lomi thil ah hin a dik lomi hi khuika in dah a rat timi ai thoknak te, a ruang ai thoknak te ka van chim ṭhan lai. Cu ai thoknak cu van in a rak si. Lucifer in a rak si. Lucifer cu ahopaoh nih nan theih i nan hngalh cang bantukin vancungmi, vancungmi lakah Pathian nih sunparnak, thilti khawhnak, power ṭhawnnak a pek i a ngei vemi, ai dawhmi, a fimmi, vancungmi lakah a sang bik in Pathian nih a rak chiahmi ṭhawnnak a pek vemi si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak kha cu, Pathian nawlngeihnak kha cu, Pathian sunparnak kha amah nih lak a duh caah Pathian a doh, pennak a cuh ruangah Pathian a doh i Pathian tluk cun a ṭhawng fawn ṭung lo i cucaah Pathian nih a tai tangah a tla. Muihnak a ton i bik a phan. Hi vawlei hrawnghrang lawnglawng in ai vel kho. Cu ruangah cun ku le ka nau hna, kannih cu muihnak mi kan si lo, ceunak mi na si ti. Ceunak cu amah Pathian mi kha a chim duhnak si. Cucaah cun ceunak mi a simi cu teitu hrimhrim a si lai tinak ka si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Muihnak nih ceunak zeitik hmanh a tei bal lo. Zeitik hmanh ah ceunak hi va vang hmanh, na a ceunak area poah a muihnak an zam peng lai. Nannih cu vawlei teitu nan si, vawlei ceunak nan si ti. Cucaah Bawipa Jesuh nih vawlei nih harnak cu an pek ko hna lai. Sihmanhsehlaw va ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang. Jesuh Khrih nih vawlei a tei cang. Cu fale cu kan si. Teitu ding hrimhrim kan si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun Lucifer nih a tei lo. Kan Pathian hi a ṭhawng bikmi si. Pathian teitu zeihmanh sermi thil an a um lo. Cucaah Lucifer a tla, a tla i ai cenat ti lo. Keimah ka sungh pin lei ah hin zei thil dah ka tuah khawh rih lai timi ai zuam i party a sawm. Hawikom a sawm. Sungh vek vek a ti i hawikom a sawm. Cu hawikom a sawmmi cu Pathian nih a dawt tukmi amah changtu i a chiah vemi minung amah muisam keng i a sermi Adam le Evi kha a va sawm hna. A tawinak in kan chim lai. Crusade senior tein chim awk a ṭhami a si lo caah sermon deuh a si caah tawinak in ka chim lai. Adam le Evi a va sawm hna tikah thi chungah khan sual ci a va ronh hna. An thi chungah ṭhatlonak ci kha a va ronh hna. Cu ruangah cun Adam le Evi thisen chungah khan sualnak ci kha a lut. Atu ah hin hi ka u ka u nu a fapa te Thawng Tha Thang kan timi atu Tawng Korea a um. Korea i a kal lai a kal lai ah hin caan saupi Korea holh cawng in Rengkun ah kan sin te a um i Korea a va kal i an van don hna i a van dongtu pa nih a kut a van tlaih i a timi cu nangmah hi Thawng Tha Thang cu na si maw a ti. A hngalh bal lo. Muisam in khi tikhin an van i dong i kha tikah khi online i an hmanthlak in mu an hmanthlak hmuhnak khan a van don a hmuh balmi si lo Thawng Tha Thang cu ka si ko a ti. Nangmah don ah ka ra ti. Aw a ka dongtu cu nangmah hi maw na si a ti. An i tong. A hmuh bak in a chimmi cu Kawlram i atu lio nanmah phuai a rami lakah hin tikor zu kuak khaini hei te bantuk mu sewa vialte zeihmanh a tawng lo bakmi a thianghlimmi cu nangmah pakhat lawng hin a si a ti. Hmuh bal lomi pakhat van chim khawh ko. A khuaruah a har i Thawng Tha Thang nih zeitindah na ka theih khawh a ti i chim hau ti lo kha ti va ti awk zong khan chim hau ti lo. Zei ruangah a theih khawh? Kuak a zuk zong a hmu bal lo, zu a din le din lo zong a hmu bal lo na a theih khawhnak a ruang cu a thi an sitmi kha Korea a va phan. A tawng bal ma tawng bal lo ti cu a thi chungah um viar cang. Minung hi kan ci kan thi chungah hin zei bantuk sual dah a um timi vialte thi chungah Lucifer nih khan Eden dum ah thi a rak ronh cang hna. Cucaah minung thisen chungah sual timi hi a lut. A dik lomi timi hi a lut. America ram i minung paruk a thatmi pa a tlaihhremmi pa zong kha kum 40 hnu ah an tlaih. Cucu zei ruangah ti ahcun khi a ci in an van zon i a hnu ah an hmuh khawh. Chim duhmi cu minung ci, minung thi timi ah sual timi a rak um zia mu. Cucaah Adam le Evi kha Lucifer nih cu sual ci cu a rawnh hna caah fate an van hrin hna i fapa dawh tete ngeihchun pa pahnih an hrin hna. An unaute an chuahka te an i daw ngai, Kain le Abel. Asinain cu sual ci te cu an hon i ṭhanpi i an hon tlangval an hon ngan pah veve an cuza pah veve cang i sual ci te cu a hong ngan ve i anmah unau chin te cu dakaw a upa Kain nih a nau Abel bak kha a doh i thah ko. Cucu zei ruangah sual ci Adam le Evi nih an hrinmi sual ci ruangah a si. An i do. A sualmi nih a dikmi kha thah. A sualmi nih a dikmi pennak a cuh. Zei ruangah? Abel a cungah Bawipa ai lawm, Kain cungah Bawipa ai lawm lo. Cucu a hnah chuak. Lucifer thinlung put dan cu u le nau hna hnah chuahnak si. Hnah chuahnak si. Khrihfa kan nun zia zong ah hin hnah chuahnak thinlung nih ram hi a hrawh lengmang. Hnah chuahnak thinlung nih hin a ṭha hnga dingmi thil khi a hrawh lengmang. Hnah chuahnak hi ral nganpi pakhat a phoih si chung zongah rianṭuannak zongah i hruainak zongah hnah chuahnak thil nih hin ram hi a hrawk lengmang. Cucu Lucifer thinlung si. U le ka nau hna nan thinlung rak i check hmanh u. Hnah chuahnak na ngaih a si sual i hnah chuahnak he rianṭuantu na si sual i hnah chuahnak he Pathian rianṭuantu na si zongah ram hruaitu na si zongah zei bantuk rian neimi na si zongah hnah chuahnak he mi cungah rian na ṭuan ahcun Lucifer thinlung rian ka ṭuan ti nangmah tein rak i thei. Pathian thinlung, ceunak thinlung cu mu mi zawn ruahnak, dawtnak, zaangfahnak a si. Zohhmanh, cu sualpi cun dakaw Kain le Abel chung i a rak lutmi Adam le Evi cithlah sual cun vawleicung mi vialte cithlah kan si dih tikah aw hi sual ṭhawnnak hi ahohmanh a teitu ding an um ti lo tiah cu sual ṭhawnnak teitu ding ah cun Bawipa Jesuh cu vawlei a rak rat cu. Kan Bawipa Jesuh a min thangṭhat in um ko seh. Kan Bawipa Jesuh nih cu sual ṭhawnnak teitu dingah vawlei a rak ra. Cu sual ṭhawnnak cu zeitindah a tei? Zeitindah a do? Hnahchuahnak thinlung Kain nih Abel hnahchuahnak thinlung in sual nih a dikmi hmunhma le a ṭhami nunzia a doh cuahmah lio caan ah Jesuh Khrih kan Pathian nih vawlei sual hi zeitindah a doh kan ti a si ahcun dawtnak, zaangfahnak le zawnruahnak he cu sual ṭhawnnak cu a do. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Sual ṭhawnnak a dohnak cu dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak in cu sual ṭhawnnak cu a tei. Kan ram ah hin hnahchuahnak vialte tlau dih seh law, sual ṭhatlonak rianṭuannak hi tlau dih seh law, thong a hau hnga lo. Palek le ralkap zong hi an hau hnga lo i a nuam tukmi Eden thar ram nuam thluachuah ram a si ko hnga. Sual ṭhawnnak a cawl lengmang i a dikmi hmunhma kha lak a timh lengmang i minung nunnak ah hin thlarau nih minung hi a uk sual hna lai i thlarau duh nih an nung sual lai tiah sual hi a cawl lengmang i sual cithlah hi hmunhma lak hi minung nunnak ah hin hmunhma lak a duh lengmang ruangah hin minung nunnak ah hin piahtana a chuak zungzal i vawlei hi a buai zungzal i i tuknak le i thahnak le i dohnak le i ralnak le thongtlaknak le tedan le ramkhat le ramkhat bom i puahnak le i kahdohnak thil phun zikip i a chuah lengmang nak hi a rak si. Cu ruangah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cung i a rak rak chan hi vawlei sual ṭhawnnak teitu dingah a muimi vawlei ceunak petu dingah a rak ra. Cucaah cun vawlei sual ṭhawnnak tei khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau kan tinco a herh. Thiang Thlarau kan tinco a herh. Kan thinlung hmunhma ah Pathian Thiang Thlarau nih hmunhma a lak a hau. Pathian fimnak kan ngeih a herh. Khrih nunzia kan ngeih a si ahcun hi sual ṭhawnnak muihnak thinlung le ruahnak ṭhalo vialte kha hnahchuahnak zong an tlau cuahmah lai i mi ca ṭhatlonak khua a ruah tawnmi kha mi zawn ruahnak mi zaangfahnak tu ah khan a thinlung kha ai thleng lai i amah zawn lawng ai ruatmi kha zeitindah mi ka bawmh khawh lai, zeitindah mi ca ṭhatnak ka si khawh tawk in ka tuah khawh lai timi thinlung, Khrih thinlung kha a sem cang lai. Sualnak a tuahmi hna kha zeitindah a dikmi nun nih a neih khawh ve lai timi zawnruahnak siaherhnak kha a neih lai i Pathian duhning a dungmi midik a hmuh hna khan a lawmhpi hna lai i thil ṭha a tuahmi a hmuh hna tikah khan a lawmhpi hna lai i Pathian sunpar thangṭhatnak a pemi hna kha a lawmhpi hna lai i cuticun dakaw Khrih thinlung he a nunnak kar a hlan tikah cun Pathian nih vawlei ceutertu nan si. Pathian miphun thiang nan si. Pathian siang siangpahrang tlangbawi nan si timi a bia cu a tin lai cu. Pathian duhnak hi vawlei pi ah tling hram seh. Kan Kawlram chikkhat tein kan van zoh ta rih lai. Kan Kawlram hi zei ruang ah hi tluk hin a rawh timi ka chim ṭhan lai. Kan Kawlram hi zei ruang dah hi tluk hin a rawh kan ti a si ahcun mah serchommi Pathian a biami ram kan si ruangah a si. Thiang Thlarau nih a ukmi ram kan si lo. Khrih nih a kan pekmi thinlung keng in ukmi ram kan si lo. Mah nih serchommi Pathian, mah nih serchommi milem le zuktu a biami ram kan si cik tikah minung thinlung sual nih kan ram a uk ruangah hi tluk in a rawhnak hi a si. A rawh hlan ah hin a zawtnak a sau tuk cang. Rawhralnak a phak hlan ah hin Kawlram cu a zawtnak a rak sau tuk cangmi Kawlram si. Ka u le ka nau hna, atu ah hin Kawlram a rawkmi hi tu naite a rawk rua tiah ruat hlah u. Kawlram rawh a rak i timhnak hi a sau tuk cang. A chungah hin rungrul ṭhalo, minung pum cung i minung thi le sa a ei cuahmahmi rungrul, a donghnak ah cancer i a cangmi rungrul bantukin Kawlram hi rungrul ṭhalo sual rungrul nih hin a ei lengmang i cu rungrul a ngeimi nih Kawlram a uk tikah cun a donghnak ah cun a rawk. Nihin ni kan dirhmun hi kan Kawlram hi zei ruang dah a ṭha tein olterhok tein a dam khawh lo a ruang cu a cancer cang ruangah a si. Zawtnak a sau tuk cangmi cu a donghnak ah cun a cancer. Cancer an ti hna. Zawtnak tuante ai thlop lomi cu a sau deuh cang a sau deuh cang ahcun doctor te nih cancer na si an ti hna. Cancer na si an timi hna cu damh khawh na si lo tinak khi si. Kawlram hi a zawtnak a sau tuk cang i damh khawh a si ti lo. Pathian rianṭuantu hna zong hi Kawlram pumpuluk thleng ding hin Khrihfa vialte hi Pathian nih hman a kan duh ko nain kan daithlang tuk i Kawlram hi kan thleng kho lo i Pathian rianṭuantu hna zong nih thlarau tlau tlaihnak cha in kanmah hmunhma ṭhatnak hi biapi tuk ah kan chiah. Kan chat a ngan hleu le kan i pumh ning a nuamh cang hnu cun zei van kan hai ti lo. Phele le vanva bang i thlarau tlau kan hmaika an i zik len zongah sehernak kan nei ti lo. Kanmah Khrihfa Chin Khrihfa kan rak si hlan ah Kayin le Kachin Khrihfa an rak si hmasa. Kayin le Kachin hi Khrihfa an rak si hmasa i asinain mission rianṭuannak ah mission an thlahmi hna biatak te thlarau tlau kawl ah an daithlang. Cu ruangah Khrihfa Laimi Khrihfa kan hong si biatak tein ramdang ummi nih chawva an van pek ram ummi nih zeimawzat Pathian rianṭuantu van thlah a si ve. Asinain a ṭuantu thinlung zongah a thlahtu thinlung zongah a thlahtu kan ti tikah chawvan a pemi si loin chat tawan khan pastor evangelist rian a ngeimi pawl nih kan thinlung ah hin thlarau tlau va tlaihnak in kan rian kan dirhmun a sinpitnak ding tu kha biapi deuh ah kan chiah. Thlarau tlau tlaihnak siaherhnak mei alh thinlung kha dawkaw a biapi tuk cu. Kan Kawlrampi hi milem ram hi Khrihfa ram ah cang seh ti i biatak te rianṭuannak kha dawkaw a biapi tuk cu. Nihin ni caan ah thlarau tlau kan tlaihmi hi a tlawm tuk a tlawm tuk. Kan rampi thleng ding in dawkaw Khrihfa a si cangmi Bawipa nih hman a kan duh cu. Kan daithlannak hi a tam tuk. Ku le ka nau hna cu ruang a zawtnak caan hi a sau tuk Kawlram hi a zawtnak caan sau tuk cang. Kan Kawlram a dam kho lo a cancer cang. Cancer hrik cu mu operation doctor te nih an tuah zongah a rauh hlan ah khan a hrik kha a puang ṭhan e khatlei kam ah a bo ṭhan a bomi an khuaisaih ṭhan tlawmpal ah khatlei ah a bo ṭhan an khuaisaih ṭhan khatlei ah a bo ṭhan i a hrik kha a lang ṭhan lengmang i a bo ṭhan lengmang cu bantuk cun kan Kawlrampi hi ṭha seh tiah operation atu lio ah hin van tuah i sihmanhsehlaw khatlei a hong bo i a hrik cu a hong lang i Kachin nih khatlei a bomi cu operation nan van tuah tlawmpal ah a hong bo ṭhan Kayin nih operation nan van tuah ṭhan tlawmpal ah a hrik a bomi a lang ṭhan Chin operation nan tuah ṭhan u le nau hna a cancer cang ol tuk in a dam kho lo a cancer hrik a laknak a bonak tete khan nan van khuaiseih lengmang operation nan van tuah piak lengmang a cancer hrik hi olter hrok in a thi kho ding si lo a zawtnak caan sau tuk cang a cancer nak a hrik in a thih pi hnu lawng ah khan a dam te lai a cancer hrik in a thih pi hnu lawng khan dai te lai Cu hnu ah cun kan ram hi ṭha seh dam seh ti kan duh ahcun Pathian upadi in remhmi ram lawnglawng hi a dammi ram si. Kan ram cu Pathian upadi in ukmi ram a si lo. Pathian upadi in ukmi ram si lo. Pathian upadi in ukmi ram kan si hnu lawnglawng ah kan Kawlram hi a dam ding si. Zei bantuk miphun hmanh chuak hna seh, aho an si zongah mawngba a si zongah mawngni a si zongah va chuak hna seh, mah ngiu a si zongah mah phiu a si zongah, zei bantuk uktu hmanh chuak hna seh law Pathian upadi in kan ram a thlen lo cun a dam hlei lai lo. Ram damnak cu mu Pathian upadi hruaimi ram lawnglawng hi a dam kho. Pathian upadi sersiammi ram lawnglawng a dam kho. Ram ṭhangcho ah a cang kho. Ke kan van zoh ta lai zoh hmanh u. Ke mati si ahcun Khrihfa a si lomi Tuluk ram an ṭhangcho tuk ko lo maw? An ṭhangcho tuk lai nain an ram cu a dam nai sai lai lo. Vawleicung rumnak ngeihnak tu cu an nei ko lai ee. Asinain an ram a dam lai lo. Myoh Korea te hna zong khi zoh ko u. Zeitluk an dah an ram a dam lo. An rum tuk ko ta. An ram cu a rum tuk ko. Atu zong a nuhmiu bom a san cuahmah ko. Bom phunphun zong a tuah khawh ve ko. Asinain a ram chung minung cu mu hrum ainak in an khat peng ko. An ram a dam lo. Atu vawlei cungah hin van zoh hmanh u vawlei cung ram hna hi Europe ram te hna, America ram te hna, atu vawlei cung an ṭihzah cemmi Israel ram te hna hi Pathian upadi in sersiammi ram a si ruang ah dawkaw an ram a dam vawlei pingah vawlei cung pumpuluk ah top a sang bikmi ram fim ram ṭha ram nuam tiah khuika paoh nih a ti hmanh an piuhmi ram an si cu. A ruang cu Pathian upadi in remhmi ram an si ruangah a si. Pathian upadi in siammi ram a si ruangah a si. Pathian upadi in hruaimi ram a si ruangah ram ṭhangcho zong a si, ram nuam zong a si, ram dam zong a si. Atu ah Israel an ṭih taktak cang. Russia an ṭih tuk tawn na tein a ṭhawng tuk tiah hura lo in an zoh tawn na. Atu ah cun Israel hi vawlei cung an ṭih cem tiah an chim. A ruang cu zeidah a si? Nannih cu siangpahrang tlangbawi, Pathian thil ti khawh ṭhawnnak langhtertu dingah thimmi miphun nan si ti Bawipa nih. A biakam zeitik mah a let bal lo ee, Pathian a lih bal lo, Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cu miphun cu dakaw a tuan taksa in thi le sa in Israel kan si lo zongah nihin ni ca cu Pathian zaangfahnak le dawtnak a tingcomi nan si cang caah Pathian miphun thiang nan si cang ah kan ti cu Israel kan si ve cang cu. A thil ti khawh ṭhawnnak langhtertu dingah thimmi miphun kan si ve cang cu. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Cu ruangah cun nihin ni caan ah ka dawtmi ka Lai miphun hawi hna, zei miphun dah kan si? Mi tlawmte si ko hmanh usih, kan tha chia hlah usih. Mi tlawmte kan si zongah a ṭhawng tukmi Pathian kan nei. Ngaihmi zeihmanh nei hlah hmanh usih law, zeizong vialte ngeitu Pathian kan nei. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun ka hla khin Ngeihmi thil zeihmanh ka ngeih lo, ngeih lomi zong zeihmanh ka ngei lo. Jesuh Khrih chung i a um hnu cun ka herhmi thil cu ka ngeih dih hna. Tlang hna khi ka hei cuan hna i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei sertu Bawi sinin. Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh. Ngaihmi zeihmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw muihnak chungin ceunak ah an hruaitu hna Pathian nih a thil ti khawh ṭhawnnak langhtertu dingah thimmi miphun nan si. Bawipa nih mu mi tlawmte kan si zongah Amah ṭhawnnak a kan pek a si ahcun teitu kan si zungzal lai. Hallelujah. Kan Kawlram thlennak dingah hin ahohmanh hmang hna lai lo, amah mi hman hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah. Kan ral ṭha seh. Pathian mi hna kan sung lai lo. Pathian tu ṭih usih law Pathian tu i bochan usih. Kan ram hi Pathian upadi in sermi ram siseh, Pathian upadi in hruaimi ram, sermi ram a si ahcun kan ram hi a dam ko lai. Kan ram hi vawlei cungah top ah a phan ṭhan kho ve ko lai. Pathian thluachuah pekmi ram ah kan cang ṭhan ve ko lai. Hlan lio ah hin Jerusalem hi a rawk rawk a rak rawk bal ve cu. Kum 70 chung a rak rawk zei ruangah? Zei ruangah dah Jerusalem a rawh ti ahcun Pathian hnu an rak chit. Pathian bia zei an rel lo. Pathian fimnak an la duh ti lo. Minung thinlung sual duhnak in an nun cang caah an ram a rawk. Sihmanhsehlaw kum 70 a rawk cangmi Jerusalem cu Bawipa nih a remh ṭhan. Kannih kan Kawlram hi a rawhnak kum hnih hrawng lawng si rih. Jerusalem a rawh cu mu kum 70 bak dawk a rawh cu. A rawh hlan in Bawipa nih a rak chimh cang. Maw Jerusalem, Ka sunpar e ka lianngan e na timi pi hi mu a rauh hlan ah burbuk ah a cang dih lai. Minung tlonlennak a tleu i a tleumi huham vialte hi zute le vate onnak hmunhma a cang lai. Zei ruang ti ahcun nangmah thluachuah an petu na Pathian hnulei na chit cang ruang a si. Ku le ka nau hna Pathian hnulei chit cu rawhnak a si ko ee. Cu ruangah cun Jerusalem cu a rawk. Kum 70 chung a rawk i Babylon Nebuchadnezzar siangpahrang nih a von a von ting ciammam i mei in an duah dih i Jerusalem cu burbuk le vate le zute tlonnak ah cang. Minung ahohmanh an um ti lo. Rawk cang hmanh sehlaw Daniel a bei a dong bal lo. Daniel a bei a dong bal lo. Maw Pathian, Pathian lei a hawi zungzal. Daniel nih zeitindah thla cam? Kan sualnak kan ngaithiam. Kan sualnak kan ngaithiam tiah mi zapi aiawh in sual ngaihthiamnak a hal zungzal. Bawipa min thangṭhat ko seh. Len nih kan ram ah hin mu Bawipa thluachuah kan pe ko ti nak nak in Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ti biatak tein thla cam hna usih. Zei ruangah Khrihfa hrimhrim hi kan daithlang tuk. Khrihfa hrimhrim zong kan daithlang tuk hi. Zei ruangah kanmah Khrihfa i hlunghlai ngai kan i nuamhnak tiang le Pathian kan biakmi kan thangṭhatnak tiang lawng hi a za rua tiah kan ruah hi. Ministry pakhat kan neih i kan sponsor an van ṭhat nawn. Kan ke le kan or in mi duh paoh i van fial awk kan van naih nawn hna cun a za rua tiah kan i ruah. Kule ka nau hna, a biapi bikin kan rian ngan bik a simi cu hi milem rampi hi zeitindah Khrihfa ram ah kan canter lai timi hi Khrihfa hna kan rian ngan bik a si. Thawngṭha a chimmi nih chim ding, a chim kho lomi nih chaw le van pek ding. Cu bak cu kan rian ngan bik a si. Kan dihlak in rian nganpi kan nei. Bawipa nih ṭuanvo a kan pek. Bawipa kan daithlannak zong kan ngaithiam. Bawipa hi milem rampi nih nangmah thangṭhat loin anmah serchommi an biak. Anmah serchommi kha he upatnak an pek. Na hmaika i kan sualnak kan ngaithiam law kan ram hi nangmah ukmi ram siseh, nangmah penmi ram siseh, Thiang Thlarau lennak ram siseh, kan sualnak kan ngaithiam, zumtu hna zong kan daithlannak vialte kan ngaithiam tiah ngaihthiamnak fakpi he Daniel nih mi zapi aiawh in ngaihthiamnak hal in Jerusalem lei hoi in thla a cammi nikhat ah voithum thla a cam ruangah chiandeih thong chung tiang i thlak a tong. Bawipa nih thluachuah a pek ṭhan. Jerusalem remh ṭhan a si ko, a dam ṭhan ko. Kan Kawlram a rawkmi zong hi mu, ku le ka nau hna, Bawipa rian nganpi na kan khitmi kan tuan ṭhan ko lai ee. Kan ṭuan ṭhan ko lai ee. Kan sualnak kan ngaithiam law, kan rampi hi thleng ko law, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan bawm ko. Thla cam hna usih. Bawipa nih zeitluk a kan dirpi ni zan ti ni ah van zoh hmanh u. A ho kah lo, a ho kuan fang khen lo in dakaw meifar kung in Pathian nih helicopter kan tuk piak ko kha. Zahan zan ah kha hmanthlak te kha ka van hmuh helicopter vialte ai cheu dih kha. Meifar kung in dakaw kan tuk piak ko cu ku le ka nau hna. Kuanfang in a thlah kho ruaram ta kan si lo i ta kan sinak kha Bawipa nih a kan hmuh piak kan ti khawh lo mi kha a kan ti piak ka chim duhmi cu zeidah si Pathian nih hin a fale hna kan caah hin bia a kan chim piak ahcun zeizong vialte hi a lamkaltu an si dih ko zeizong vialte a lamkaltu an si dih ko nihin ni caan ah mi tlawmte si hmanh usih. Kanmah le si tawk ah nihin ni tiangah Bawipa nih teitu a kan siter. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan Kawlram milem a biapi mi miphun vialpi hmanh nih hin mu hi Kawlram mipi, Kawl mipi hmanh nih hin Khrihfa zeihmanh i an rak rel lo tukmi kha atu ahcun an uar tuk cang hi. Anmah Khrihfa an si lo lawng si. Aize kan herhmi a kan bawmmi hi Khrihfa Kachin Kayin Chin pei an rak si ko hi. Kan herh tukmi a rak kan bawmmi, kan ral i kan rak ruahmi hna, kan hawi kan rak ruah lomi hna hi kan hawi ṭha pei an rak si ko hi. Kanmah bawmtu pei an rak si ko hi. Kan ngaihchiatnak a kan hrawmpitu, kan lungfahnak kan damtertu hi Khrihfa pei an rak si ko cang hi timi hi an lung a pem cang. Uarmi miphun kan si cang hi tu ah hin. Uarmi Khrihfa kan si cang hi. Khrihfa i an i thlen khawh lo zongah an uar tuk cang. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nihin ah teinak alan kan thlir lo zongah mi nih lawmhpi mi, mi nih thangṭhat mi, mi nih i thangṭhatnak dirhmun a dirmi Khrihfa kan si cang hi. Mi tlawmte kan si zongah thil a ti khomi dirhmun ah kan dir cang hi. Cucaah cun ku le ka nau hna, kan hme tuai lo. Bawipa nih sunparnak mithmai ṭha a kan pek ko. Rak doh tawnmi le rak huat tawnmi zeirel lomi Khrihfa hmuhsim lo chin pe paoh tong tong paw pe paoh sa nai lei khe ba hla tiang phuahmi Laitlang tlangram hna cu ong lo ra ra thor hang le pe paoh cu dirhmun hrawnghrang ai velmi kan rak si. Asinain atu ahcun aw kan ṭah kan hramnak, kan ngaihchiatnak, kan mitthli hnawttu hna hi Khrihfa pei an rak si ko hi. Thinlung dihlak tein an kan dirpi hi ta. Thinlung dihlak in a kan dirpitu Khrihfa, an miphun a si lomi cung zongah dawtnak a ngeimi Khrihfa, kan ngaihchiat lio ah a kan bawmtu hi Khrihfa an si cang ti hi zum lotu hna mit zong a dei ve cang. Hallelujah! Cuti cun pei nan ceunak cu nan langhter lai i thil ṭha nan tuahmi ruangah nan Pathian cu an thangṭhat lai cu ti cu Pathian bia a si. Thil ṭha kan tuahmi ruangah pei Pathian an thangṭhat cang hi. Anmah an i thlen lo zongah, milem hmai an va kun rih zongah, a nungmi Pathian hmai an kun rih lo zongah, aw, hi thil ṭha a tuahmi hna hi Pathian minung hna hi a va ṭha hringhran dah, a va sunglawi hringhran dah. Hi miphun ṭha hna hi ti kan si cang cu. Pathian nih pei mithmai a kan pek cang cu. Thil ṭha kan tuahmi ruangah, mi bawmtu kan si ruangah, nihin ni caan ah kan ram ṭha seh ti kan duh ruangah, thil ṭha kan ṭanh ruangah, u le ka nau hna, mi nih lawmhmi kan si cang. Mi nih lawmhmi kan si cang. Kan ram teinak kan hmuhnak ding Bawipa ṭhawnnak hal hna usih. Kan ram hi teinak kan hmu i kan ram hi Pathian upadi in siammi ram siseh law, Pathian upadi in ramhmi ram siseh law cu vawlei ah hin tangah tlakmi khua si loin cung i tlakmi khua, tlangpar i tlakmi khua, zeihmanh nih a hmit khawh lomi, a phak khawh lomi, a phenh khawh lomi theih sang bik kan si ko hnga. Sang bik kan si ko hnga. Cucaah cun Pathian nih vawleicung ram vialte hi amah pekmi fimnak, amah pekmi nunzia, amah pekmi upadi in ram hi uk hna seh, hruai hna seh, thong hau ti hlah seh, tiin dakaw Pathian nih Pathian bia ah hin upadi a kan pek dih. Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy hna khi Pathian upadi ṭha ṭha tampi a um. Pathian nih minung nunzia a kan chimhmi vialte hi Thiang Thlarau duhnak a si. Nawlbia le Thiang Thlarau an i kalh bal lo. Hmun khat ah a kalmi an si. Cu ruangah cun Jesuh Khrih nih vawlei i a rak rat chan hi sual ṭhawnnak teitu dingah, a muimi ceutertu dingah, minung thinlung duhnak, thlarau duhnak in uk khawhnak ding caah, tei khawhnak ding caah Pathian mi hna i Thiang Thlarau pek kan si. Pathian fimnak, Pathian ṭhawnnak, Pathian sunpar lengnak langhtertu dingah hi vawlei ah teitu si ding in Pathian nih a kan thim i Pathian fa timi miphun siangpahrang tlangbawi miphun kan si. Vawlei ceutertu kan si. Kan dihlak caah a ṭha bik in Bawipa nih a thar i thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hi vawlei cung ka sem ka in damnak ṭhawnnak a ka petu zeidang si lo Bawipa nangmah lawng na si. Hawi nih conglawmh ka ton caan zong keimah fimthiam ruang a si lo. Bawipa ṭhatnak, Bawipa dawtnak thawng an si. Zeizong te hi Bawipa. chung i ka um caan ah hlaw siang loin a ka dawtu a ṭangnem cungah dawtnak sung he a ka pomtu na dawtnak hi thukin a sang lawng chim lo kho kan si lo Bawipa na ṭha na lianngan na kan bochan zeizong te hi Bawipa dawtnak le zaangfahnak velngeihnak thawng lawng i a cawlcang minung ka si. Hi vawlei kan nun chung bochan awk ka ngei lo. Bawipa nangmah lo cun kan don tlam a tling kho lo. Hi vawlei kan nun chung bochan awk ka ngei lo. Bawipa nangmah lo cun kan nun tlam a tling kho lo. Nunnak Bawipa Bawipa nangmah lo cun kan nun tlam.